ultimo anochi awe riba djasabra. Laga mi bisa bo un kos, nos a eksperensiá Luis Moca una bes ku el a sali afona, públiko a bira loko, sin konta e ladiesnan, pero anyway, esei no ta konta. Luis, tremendo, un tremendo presentashon, pabien, sigur. Kon bo ta sinti bo na kas? Bon sigur na kas mi ta sinti mi semper dushi, hopi kontentu eigenlik ku tin hopi hende djafó Aruba, Hulanda, Kòrsou ku eigenlik ta bin sostené nos Aruba ku ta bin enjoy di nos regata sorry. Anto pa mi mi ta hopi kontentu, hopi kontentu esaki. Luis, laga mi bisa bo mi ta gusta e manera kon bo ta mantené. E cultura, nos ta bisa di Boneiro, con e ta sinti bo? Bo sa, mi a acepta na 2020 cu e proposito di mi bida, loke mi a nace p'e ta pa carga cultura, carga e crioyo, anto esey mi sòru di haci na un nivel asina alto, un nivel internacional, anto mi lo sigui haci esaki tambe. Tremendo, e publico mas cu claro a goza di un presentacion unico di bo. Un saludos pa ABC pa mi. No, mi kere manda un saludo sigur na tur nos hendenan Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda tambe. Pa mi ta un placer di ta e persona ku ta karga e kultura boneriano, anto sigur ku kurason mi lo sigui hasi esaki. Dene Luis, awo Ultimo pregunta prome ku nos bai aki. Ma wou ta papia ku Jeon. Algo planifiká pa den futuro? Bo sa, no Jeon so, pero nos tin hopi featuring awor ke algo ku Kef tambe ke men di hopi featuring ku artistanan internashonal anto mi ta laga nan sinti sabor di e krioyo pasobra e krioyo tin ku yega ya. Sigur, tabata Luis Boca sigur, pero shona no bai ningun kaminda pasobra aki rato nos ta bai duna bo sigur Jeon bo tambe ta bai subi riba e escenario. No bai ningun kaminda.